Au clair de la lune, mon ami Pierrot a faim et s'enrhume sans dire un seul mot. Il mendie des clopes et demande du feu. Personne n'ouvre sa porte à la vue du vieux. Pierrot n'a pas de thune, juste un vieux manteau. Il dort sur le bitume mais sans réel repos. Il mendie et stoppe les gens comme il peut pour une pièce qu'il sorte sans envie ou peu. Pierrot souvent fume et ne boit jamais d'eau. Il vit dans sa bulle, sans maison ni auto. Jamais trop au top, il ne va jamais mieux. Seule la rue escorte ses années peu à peu. La tête dans la brume, il se lève très tôt, et le froid consume à force ses vieux os. Il aimerait des bottes et une bonne coupe de cheveux, qu'on lui parle entre autres, qu'on le regarde dans les yeux. Mais sa seule fortune, c'est ce qu'en pensent les badauds, il faut qu'il assume son titre de clodo. De lui, on se moque s'il devient ambitieux. C'est ça notre époque, et c'est bien malheureux. Il aimerait bien, Pierrot, à la claire fontaine partir se promener, retrouver la vie belle qu'il a abandonnée. Il y a longtemps, sale peine, il essaye de l'oublier. Il s'en souvient de cette fontaine où il allait se baigner, dans le sud avec celle qui dans le temps l'aimait. En ce temps c'était sa reine et lui son chevalier. Aujourd'hui son cœur saigne, son amour l'a quitté. Ils avaient sans problème déjà tout planifié, et de leur union même était né un bébé. Mais, piégé dans ses rengaines, Pierrot a tout gâché. Ses soirées par dizaines étaient trop arrosées. Entre amour et haine, son choix a été fait. Sa femme s'est fait la belle, et Pierrot seul a pleuré. Devant un Black Label, il guettait le courrier, se disant que sa belle, un jour lui écrirait. Mais, le facteur n'est pas passé, il ne passera jamais. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Et puis tout s'est enchaîné, tous autour l'ont délaissé. La famille, les amis, sa patrie, son boulot, sa carte de crédit, pas de chance. Et alors, Pierrot boit. C'est devenu sa seule joie, sa seule façon de rester fort dans l'adversité. Avec d'autres sans toit, le soir dans Nouméa, il marche souvent nu-pied et se met à chanter. Promenons-nous rue d'Alma pendant que les flics n'y sont pas. Si les flics y étaient, ils nous ramasseraient pour finir au poste à se dégriser. Les flics, il les connaît, tellement d'années à les côtoyer. Chez eux, il est fiché, SDF, sans papier, un cas désespéré. Mais au fond de lui, Pierrot a le cœur toujours chaud, car il garde précieusement les mots de sa maman qu'il a perdus depuis longtemps sous l'usure de sa peau et sous son vieux manteau. Comme nous, il fut autant, lui aussi un enfant, que les gens trouvaient mignon. Quand il s'endormait dans un lit bien douillet, bercé par les couplets de ses chansons préférées. Une chanson douce que lui chantait sa maman. Aujourd'hui il tousse sur son vieux lit de carton. Et tout en s'endormant, lui reviennent doucement cette berceuse et ces mots du fond de son cerveau. Dodo, l'enfant dormira bien vite. Dodo, l'enfant d'eau, Pierrot s'en ira bientôt. Il s'en ira bientôt, un jour qu'il sera trop fatigué de se lever, fatigué de continuer. Il s'en ira en paix, pour enfin se reposer auprès de celui qui l'avait un jour créé. Alors Pierrot sourit, car il sait que sa vie est bien loin d'être finie. Les erreurs qu'il a faites peuvent lui être effacées, puisque Dieu, il le prie tout au fond de son esprit. Et du coup il se dit, qu'on soit riche ou maudit, blanc ou noir, tout dépend de la façon dont on prend les épreuves, les soucis. Soit tu pleures sans répit, sans histoire ni envie, soit tu ris et survis, plein d'espoir dans la vie.